Dale, ahora voy. Si no voy, andamos. Ahora empezó a grabar ya, Cachi. Vamos a empezar a hablar. ¿Te acordás? ¿Te acordás lo que pasó? Salí en todos los otros videos. Yo. Los últimos serán los primeros. ¿Vas a traer más el tereré? Yo te hago amigo. Vos sos mi amigo personal, ¿sabes? Hay que echarle más jugo. Hola, Hago. Hermosa. Hola, hermosa. Vos sos hermosa. Hermosa. Yo sé que Gachi está filmando, pero vos sos hermosa igual. No, Gachi, a vos te quiero. Tocame acá cuando quieras mate. ¡Pam! Gachitazo. Hola, crack. ¿Esto que un termo o un generador de luz? No vas a ponerte a fumar la domiciliaria, ¿no? Porque vas a estar mal y ahí te voy a odiar, ¿no? Porque soy yo que le compro los pájaros, ¿no? Lo voy a cobrar a vos, mi amigo, véngase. Para que... Sí, pero se tapó. Quería salir en el video. Hola, mi niña. No sé, se lo sacó Martín. No, se descosió. No, ese le cosí yo porque rompió el botón. Pero dejó así. Una remera, si no, ¿Hay que cambiar la cerveza? Sí. Bauti, ¿hay que cambiar la cerveza? ¿Dónde está el lazo de Benja? ¿Dónde está la madre del 11? ¿Dónde está Hay la que madre cobrar de los Benja, videos por después, favor? doña. Ajá. Tenía razón. Fuimos para allá y la dimos para acá. Tenía razón, me gané acá, que se Bien, árbitro. ¡Vamos, Tizi! Dale, Juli. Me rompí la cabeza.
Estado retén. Vamos a tener que pasar con el lituano. Hola, mi amigo. ¿Eh? Tiene mucha vida. No. ¿Qué se están poniendo? Igual querés que te diga una cosa de la próxima, agarré con vasitos de aluminio. Te voy a regalar uno. Encontré 2 o 3 en un cartonero. ¿Qué, Valeria? Encontré 2 o 3 en un cartonero. ¿Aguanta? Norma, ¿querés entregar? ¿Te pido? ¿Te pasaba? Para que no la pateen. Para que no la pateen, ¿por dónde la veas? Ahí está, mujeres que pongan. Ahora mismo. Calma. ¿Vale? Impresionante. Claro, quedó los dos. Impresionante, eso no miramos las pruebas. ¿Cuánto era el premio? 15% de lo que le da. Me descompongo. A Juli. ¡Pau! Tenés que frenar, papu, si te toca vos la pelota. Mira con eso con la pelota. Bien. Son grandes. Gracias, gracias. Ya tomo mate caliente. Venía a cambiar. ¿Segura? Black ¡Pau! ¡Fue! ¡Pau! ¡Fue! Esa es la correcta. No puede dejar seguir cuando hay ventaja y tiene dos oportunidades. Como el tal. La salida, uno por cada uno. A Juli, claro. A Juli. A Juli. Desmarcate, Benja. Se va, Benja, que sea. Es la misma de hoy, está bien. Buena
Ey. ¿Qué es eso? Barra brava, boludo. ¿Qué te pasa? ¿Qué venía a ver a los pibes a pelear, boludo? Mira el partido derecho. ¿Qué te pasa, payaso? ¿Qué te pasa? Mira el partido. Mira el partido, cállate la boca, tarado. Mira el partido, Mira el cállate la partido, boca. imbécil. Dale, Ra. Qué concha el video, chiquita, pesado. Estaba mateando. Poné mucho. Fran, con los puños, Fran. Vos otra pedal, Fran, vos otra pedal, que vos no te cobran, Pau. Con los puños, Fran. Con los puños, Fran, vos, dale, Fran, con dale, los dale. puños. ¡Que huele arriba! Vos mandá, Fran, vos mandá. Empujá, Fran, empujá ahí. Con los puños, Fran. Vos con los puños, Fran. Puño, Arriba, Fran. arriba, arriba. Bien, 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 bien. Bien, chicos, dale. Tranquilo, tranquilo, Isa. Pedí distancia, Juan. Dejalo, Juan, dejalo. ¿Querés que lo cero? Mate caliente, ¿quién quiere? Mate caliente. ¡Golazo, Nene! ¡Bien, bravo! Bien, Vamos, Ravi. Dale, Ra. Pedí distancia, Rama, tranquilo. Bien, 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 Juli, Juli. va a salir. Sí, sí. Bomba, bomba, bomba. Bien, bien, bien. Hola, Ginalo, mozo. Hola, mozo amigo. ¿Cómo andás tanto tiempo? Ah, sí, ¿está comiendo chupetín? ¡Wow! Bien, bien. Bien, Isa. Sí, se corta. Se van hasta ahí nomás porque si no, no van a dejar jugar los Tranquilo. De 8, de 8. Bien, Juan. Juan. Vamos, Ra. Para acá, tanto se escucha. Vamos, Ra. Vamos, Juan, vamos, Juan. Bien, Juancito. Bien, Elisa.
Dale, dale, Isa, dale de nuevo. Dale, Isa. Salga, salga, dale. Esa. Bien. ¡Vamos, Juli! ¡Vamos, Juli! ¿Cuánto va? Gol, mirá, gol de estudiante. Gol de estudiante. La otra. Ahora entiendo por qué Norma siempre hace que no me pase poco tiempo por todos lados. Allá está el otro, allá está el otro. Ahora el coso de... ¡Bien, Fran! Igual que nosotros, los laterales, digo. Los nuestros nos tiran de acá y después lo tiran al área. ¿Viste? Pero no los veo tan tirados tampoco. Fíjate este flaco como siga. Los nuestros no llegan. ¿Eh? No, bueno, este es No, yo soy igual, Mira, mira. Bien. Fran, vos con los puños. Ahora sí. Puño, puño. Fran. Bien, bien. Fran, bien, Fran. Juli solo, Juli solo, Juli solo. Bien, Juli. ¡Vamos, Juli! ¿Esta es la mamá del arquero? Parece no. Se nota, ¿no? Por la brisa. Siempre me encuentro el tango. Corte que no se acabe, ¿no? El televisor. Salta Mortino. ¿Eh? Casino. Ni un cuarto usamos. Hasta Mar del Plata. Podemos ir a volver y va a seguir. Olvidate. Imagínate con Fernet Cante. No. Hasta Mar del Plata. Ese se puede bautizar. No, tereré. No. Mira, mira. ¡Ojo, Juan, atrás! Para. Bien, Franche. ¡Vamos, vamos! ¡Dale, Juli! ¿Algo con la leche? A ver, ahora sí viste, ¿no? Ay, no lo viste, pero el outfit. ¿Por qué no me pasó a mí? ¿Viste ese accidente de Capital? Me fue la moto y iba manejando el auto y era mi auto. Ah, ¿sabés que se me pasa la lesión? No, me paro y veo una foto. Así digo, oye, Barrera, calmate, ¿cuándo que me está haciendo el que va a pasar el límite? ¿Quién quedó afuera?
pasa que Genaro ya Genaro es muy anda muy claro, que ya no va a seguir para nadie. Cuando termino de terminar como un trapo de piso. Bien igual, bien Javier. Se le anda buscando aquí. Sacamos dos abajo. Y acá voy. Pasalo, Juaco, pasalo, Juaco. Pará, Valeria. Valeria, no me vas a poner esta jarritita. Mirá que... Sin salsa. Esto es como comer... Papá, vale, La hostia, padre. Estamos en la iglesia, estamos. bien. No, pero de última con sal, zapa. No empecé a joder, loco. Tiene que comer eso y te come. Se te pega todo. Ay. Gachi. Gachi, ¿querés una? ¿Querés probar, Gachi? Bueno, tomen los últimos porque termina más que termina. No me conviene trabajar. Baja, Juaco, baja, Juaco. Baja más que tenés una libre atrás. Dale, Justo, dale, Justo. No, me sigue gracias. Horrible. Me gustaron, no. Me gustaron para nadie este partido. Ah, son re buenos, te llenan, por favor, te llenas, Masticaba, parecía que estaban comiendo. Dale, Juli, dale, Juli. Dale, Juli. Dale. Bien, Ra. Bien, más, digo, Rama.
Al final te odiaba. Te decía, no te con tu mamá, si la pusiste y decía, ¿verdad? Ya, espérate, déjame ir a la cabeza. También le Bien, Juli, bien, Juli. Sí. Sí. No gasté ni la mitad todavía. Mirá, mirá, Kiki. Levanta esto. Kiki. Levanta esto. Ni la mitad gasté todavía. No sé quién le toca a Ciudadayo. Hasta que vi yo, no, escuché más fuerte. Vale. Pasalo, Juanjo, pasalo, Juanjo, pasalo, Juanjo. ¡Pumba! Bien, Juli. ¡Corre, corre, Fue! Bien, Juli. Marco. Ay, si lo pensé. Están varios penales. Ah, claro, acá también me olvidó. Bastante vivo, sí. Acá el segundo tiempo dice que también. Vamos, Justo. ¡Vamos, Justo, vamos, Justo! Dale, dale, dale. Mano. Pero la mano, pero la... Dale, control, Juli. Ah, dejó de correr. Dale, dale, dale. Ah. Dame que le damos acá. Llega al área, llega al área. Lárgasela, lárgasela. Llega, llega. Derecha, qué bastante me la traté de pegar, ¿no? La doble. La derecha. Los rojos blancos son los de la fruta. Bien, bien, bien. Ahí tiene de esta también. Bien, bien.
Ayúdalo, Juaco. Métete al área, Juaco, métete al área. Ya, vos. Intento de homicidio te lo gano. Mira mi tarjeta. Tranquilo, Este lado, vení, Juan. Justo. Tranquilo, justo, pedí distancia, pedí distancia. Distancia. Pedí distancia. Distancia, pidan. Justo. Pidan distancia. Metete, Juaco. Dale el arco ahí. Dale el arco. Dale un bombazo al arco. Bien. Bien, Santi. Bien, San. Ajá. Cinco. ¿Cinco o seis? Porque me quedan dos con la cinco. Sí, justito. Ahora. Tiro libre. Así fue el gol de hoy de... Dale, San. Bien, igual. Bien, Juli, bien. ¿De qué partido hablamos? ¿De qué o de esto? No, tiro libre. No metas palabras que no hemos dicho. Ah, pero qué bien que me la hizo, dale. Tomamos unos tereré, dijo yo, digo, bueno, una jarrita, me voy a meter todo. El termotanque en la casa me trajo para todo. Siguen tomando, ¿no? Espectacular. No, está bien. Fair play. Está el chico tirado en el piso. Sí, pero sí, Viste. Ponele. Sigue la oferta. ¿Sabes tierra? Rebota tierra, vamos a darle que venir acá, entonces. Soy tierra. Vamos a. Dale, César. Pasa nada, dale, Santi, no pasa nada. Sí, bueno.
Tranquilo, justo, pedí distancia y listo. Sí, la verdad, el mate está frío y el tequila está caliente. ¿Dónde está la hermana? Augusto. Hace cambiar para que no. Está bien. Ahí. Se agarra la camiseta, no le pega una patada. ¿Es amarilla o lo echa o le hace cambiar? No, echó de No, pero mete otro. No, le dio otro. No, mete otro. Le dio la opción, o le saca amarilla o lo cambia, porque si no tiene que echar. Porque es amarilla. No es foul grosso, pero es amarilla. No, estaba en... Está bien lo que hace el plan. Claro.